¡Ya, Priego, ya, Priego! ¡Perfecto, vale! No, no. Pero si eso de antes. No hay nada.